Pamiarsa, gegiras anak alit ring sajeroning nyolahang baris pendet ring Desa Adat Tanjung Bungkak. Sesolahan pingit inucap unik pisan, mawinan wantah kasolahang olih anak alit lanang sane durung menek truna. Sesolahan punika kamargiang sadurung pamargin puncak puja wali Pura Dalem Desa. Munggah ring dresta punika sane sida nyolahang tari baris pendet wantah samian baga krama. Sakewanten sangkaning akehnyane kawentenan anak alit ring desa, tur gegirasnyane ageng pisan ngaturang ngayah, raris kacumpuin anak-anak utamanyane sane durung menek truna sane nyolahang sesolahan inucap. Kawentenan 8 diri anak alit lanang sane kapah dados kalih baris soang-soang petang diri. Para pragina ngawitin masolah antuk makta arak berem miwah canang ngayodan, pinaka cihna aturan ring sajeroning nyanggra pangrauh Ida Betara, sadurung pamargin puja wali. Tari baris pendet taler dados atur piuning sapisanan panyanggra spiritual sadurung Ratu Sesuhunan saking Gunung Sari ngrauhin ka pura. Sadurung masolah, para pragina nyuciang angga. Sesolahan inucap kawantu kadabdabin olih para krama istri ring Desa Tanjung Bungkak. Majanten kahanan punika nyinahang karumaketan samian baga krama ring sajeroning ngemit drestane. Sebelum menarikan tari baris pendet puniki, biasanya penari ngaturang sembah dumun. Jadi prosesinya niki dilakukan sebelum odalan puncak atau upacara puncak dari odalan ring Pura Dalem. Nika setelah sapangrauh Ratu Sesuhunan ring Gunung Sari wau kamargiang. Nah, setelah nika, bagian kedua nanti ada tarian berupa enam orang. Enam orang puniki menarikan seperti membawa kepet. Nika melambangkan tari kupu-kupu, kupu-kupu yang melambangkan keindahan, kebahagiaan. Jadi beliau setelah dipendak, ya, jadi melambangkan sudah merasakan kebahagiaan di sana, artinya ditarikan dengan tari kepet punika. Wusan masolah kalanturang antuk nyolahang nem diri anak alit antuk sesolahan kepet utawi kupu-kupu tarum, sane nyinahang kaluihan tur manah bagia. Dresta sane mamargi punika pinaka cihna nilai spiritual tur maning seni budaya, kantun nglimbak ring tengahing yowanane, tur dados bahan sane nenten sida kalempasang saking kauripan krama Desa Adat Tanjung Bungkak. Hendra, Bali TV.